Bengaluru ni kaisa koktoma kasai faikya ekma swkang nijini girlfriend no Bengaluru tlang thangmani samung tangna hinui kintu tabuk hwnkhe koktoma kasai faikya nijini girlfriend no nijini boyfriend totra rasui bwtharka hinui. Belai no uanamasingcha kasai faikya o patimung Bengaluru ni nugui mankha na norok o mangpili video ni screen o. Saimangkha bwtharnai chwlani mung Purba Lepcha bo Darjeeling ni tai bini hamjakma bwrwi bwtharjaknai bwrwi hinkhe ati hangma sikimi hinui saimangkha. Saimangkha bwrwi hinkhe Bengaluru ni kaisa salon dukan no reception ni tongmani tei chwla hinkhe kaisa restaurant no samung khlai tongmani. Ekma swkang bohrok imang nugui kwni khaiui hamjaklai tonglai maba Bengaluru thangui samung tangui nini hinui bohrok thangmani. Kintu sabo saiman je o mas kaisa swkango no borokrokni jibon amswkhe bodologjak thangano hinui. Bengaluru thangmani pore hamjakma chwla bini girlfriend no kubun ni chwla bai sok tai sondeho khaimani pore saljak belai walaimung kotor walaimani pore noka di tonimani chaku ba khaiui bwrwi ni totra raui bwtharka hinui tabuk koktoma o kasai faikya tei nugui mankha na norok o mangpili video ni screen o.